Gísli Tryggvason, kjörsval. Já, formaður, góðu félagar, ég ætla að nefna þrennt stuttlega. Fyrsta lagi heitið, í öðru lagi hlutverkið og í þriðja lagi þetta aukna hlutverk sem að Þorvaldur hefur nefnt. Nú varandi heitið, það er nú farið að ræða báða hluta þess. Ég vil minna á að hugtakið ombudsmann sem að var til í Svíþjóð miðað síðustu öld, held ég, og fór síðan til Skandinavíu og til enskumælandi landa síðar, að það er orðið alþjóðlegt heiti. Þannig að ég held að væri nú skrítið ef við færum að hafna svona góða og gildu germönsku orði eins og umboðsmaður, sem er mjög lýsandi, finnst mér, fyrir hlutverki, svona allavega fyrir okkur sem erum ekki á unglingsaldri. Þetta er bara eins og orðið geysir sem að þýðir hver á enskri tungu. Ombudsmann þýðir svona sjálfstæð stofnun sem hefur eftirlit með valdinu. Allavega á ensku. Þannig að ég vil nú hann heiti umboðsmaður áfram. En mér finnst, ef að við náum ekki saman þessa málamilun sem að Ómar nefndi, umboðsmaður þings og þjóðar, sem er kannski ágætt, að þá vil ég rökstyðja svolítið akkurat á að heita almenningsfrekar en alþingis. Kata kom nú kannski með bestu rökin núna rétt á þann að ríkisendurskoðun er bara ríkisendurskoðun og var færð fyrir 15 árum undir, eða 25 árum held ég, undir alþingi, frekar en að vera deild í fjármálaráðuneytinu, en var ekki skýrð ríkisendurskoðun alþingis. Nú fyrir 30 árum, ef ekki fyrr, þá kom Gunnar Thoroddsen með fyrstu hugmyndir að stofna embætti umboðsmanns almennings, en ekki alþingis. Þannig að hann var fyrsti upphafsmaður held ég þessarar hugmyndar sem varð að veruleika eftir hans andlát, og það eru svona ákveðin söguleg rök fyrir því að breyta því þá yfir í upphaflegu hugmynd. Og aðra rökin finnst mér þó verast þau að umboðsmaður almennings lýsir betur hlutverki hans. Nefndir alþingis taka umboðsmanns álit yfirleitt ekki til umfjöllunar og fylgja því ekki eftir eins sem við höfum rætt í nefnd B. Það væri auðvitað hægt að taka þau upp. Þá væri við komið með svona mjög sterkt aðhaldskerfi þingsins gagnvart stjórnsýslunni. En síðan má ekki gleyma að umboðsmaður almennings hefur eða umboðsmaður alþingis hefur eftirlit með stjórnsýslu sveitarfélaga líka. Þannig að það er svolítið misræmi í, það er villandi heiti af þeirri ástæðu líka. Þannig að umboðsmaður alþingis er frekar lítið tengdur alþingi að mínu mati. Það er allavega ekki fjallað nema kannski helst árskýrslu hans og allt og lítið til dæmis frumkvæðismál sem hann tekur upp og fjallar annmarka á lögum. Nú varðandi hlutverki, þá held ég að við séum nú sammála það við viljum ekki gera umboðsmann almennings að stjórnsýslu dómstóli. Þess vegna er ég fylgjandi því að það sé einhver fyrirvari það að stjórnvöldum beri að sjálfsögðu að hlíta niðurstöðum umboðsmanns eða tilmælum allavega, eins og allt og algengt er að ekki sé gert. Ef að þetta er orðað svona að það er að fylgja hlíta áliti nema dómstóll kveða á mannað, þá er gefið í skinn af stjórnarskrárgjafanum í stjórnarskránni að löggjafinn þurfa að setja einhverja reglur í framhaldi hvernig þessu verið náð. Og það má á mínum að gera best með tvennum hætti. Annars vegar að segja, ef að stjórnvald ætlar að vefengja niðurstöðuna, þá þarf að höfða mál innan tiltekins tíma. En það er kannski voðalega erfitt fyrir stjórnvald að vera að fara í mál við borgarann sem er búin að vera leita réttar síns og vinna málið. Þannig að mér finnst mikilvægt að tryggja borgaranum gjafsókn. Og þá hef ég lagt til, sem að náðu ekki fylgi í fyrstu atriðinu, að umboðsmaður hafi samkvæmt stjórnarskrá heimild til þess að mæla fyrir gjafsókn. Það held ég sé betra heldur en hugmynd Vilhjálms að umboðsmaður geti farið í mál. Í fyrsta lagi á umboðsmaður að sinna stjórnsýslueftirliti og þess að ná stjórnlagadómstóll ekki við sem vettvangur slíkra mála. En ef hann geti farið í mál við ríkið til þess að fylgja eftir áliti sínu eða tilmælum fyrir almennum dómstólum, að þá væri hann orðinn dálítið stór lögmannsstofa. Ég held að sé miklu eðlilegra að borgarandi velji bara sína lögmenn og fá gjafsókn greidda af ríkinu. Þetta held sé svona bara betra. Það er auðvelt að þróa gjafsókn áfram þó að hún hefur verið skorin ansi mikið niður undanfarið. Nú aðeins varðandi stjórnsýslu dómstól. Það er alþingi í lofalagið að koma á stjórnsýslu dómstóli en þó ekki sérdómstóla því að við erum nú eiginlega búin að taka fyrir það í dómstólakaflanum okkar. En það er ekkert mál að breyta bara réttarfarsreglum þannig að það sé einfaldara og ódýrara að fara í mál við stjórnsýslu aðila fyrir almennum dómstólum.
Og svo loks hugmyndir Þorvaldar að nefna fleiri embætti. Mér finnst þetta góðar hugmyndir og vel rökstuddar hjá Þorvaldi. Spurning hvað við göngum langt og ég svolítið ragur við að fara stjórnarskrárbinda tilteknar stofnanir í of mörgum tilvikum og heiti þeirra. Þannig að kannski má ná markmiðinu einhver leyti með því að segja að stofnanir sem eiga að njóta sjálfstæðis lögum samkvæmt og fela þá löggjafanum bara ákvörðun og vald það. Það geti verið auk dómara, umboðsmanns og ríkissaksóknara, þá geti það verið Hagstofa og Þjóðhagsstofnun og svo framvegis. Að þær stofnanir sem njóta sjálfstæði samkvæmt lögum, þær eiga að vera undir einhvers konar verndarvæng forseta Íslands sem þyrfti að staðfesta niðurlagningu þeirra. Þá væri komið í veg fyrir einn aðili, því að meiri hluta ríkisstjórn og þingmeirihluti jú í þessu sambandi einn aðili, hann geti bara lagt niður eins og gert var við Þjóðhagsstofnun. Ef að forseti þyrfti að samþykkja slíkt, staðfesta slíkt og hefði ákveðið synjunarvald í því, ekki bara svona hefðbundin lagasinnun, að þá væri komin temprun á þetta vald sem var misbeitt að mínum mati þegar Þjóðhagsstofnun var lögð niður. Þannig ég held að mætti kannski sameina þetta og við þurfum að ræða frekar þessa hugmyndum aðkomu forsetans að skipun æðri embættismanna á öðrum sviðum og það mætti hugsanlega gera eins og ég nefnt áður í tengslu við hugmyndir innan stjórnarráðsins Civil Service Commission sem einhvers konar fagnefnd þvert á stjórnsýsluna og gjarnan með útlenskum sérfræðingum sem að metur hver hæfastur í tiltekna stöðu. Takk.